Quiero pedirte que pongas toda tu atención en esta oración. La verdad del amor es muy compleja. A veces la vida puede hacernos caer en situaciones que jamás hubiésemos aceptado ni aprobado. Pero la verdad es que somos humanos y estamos vivos. Y vivir a veces es doloroso, confuso, inmanejable. Respira profundamente. Eres una buena persona. Mas no temas. Si se puede recuperar el amor y volver a la paz, porque está la Virgen de Guadalupe de regreso, más recargada que nunca. Bienvenidos al amor. Bienvenidos al canal Amor, Amor. Te invito a que te suscribas a nuestro canal Amor, Amor. Tu apoyo es un obsequio que atesoramos. Danos tu valioso like positivo y refuerza tu petición compartiendo este video. Cuéntanos tus experiencias en los comentarios. Gracias por estar aquí. Comencemos. Nuestra Señora, Señora nuestra, Santa Madre de Jesús, te pido perdón por este tiempo de mi ausencia. No te he olvidado, mas no pude venir a tu encuentro y el dolor me ha causado esta falta en el corazón. Salve, Reina Madre del corazón desdichado, vida nuestra, dulzura nuestra y esperanza nuestra. Salve, Regina. Nuestra Señora de Guadalupe, tengo una pena profunda y se trata de la ausencia de mi amor, que solo tú puedes volverla a mi lado. Nuestra Señora de Guadalupe, traigo conmigo mi petición. Aunque sé que de ti nada se esconde, tú sabes todo lo que guarda un corazón. Pero también sé que venir y pronunciar mi petición a viva voz demuestra mi verdadera intención de recuperar a la persona que amo. Jamás creí que me pasaría algo así, que mi corazón sufriera tanto por amor. No lo vi venir, no lo pude prever. Y yo que me juré que toda la vida pasaríamos juntos y enlazados el uno para el otro. Sálvame, Reina Madre del corazón desdichado, vida nuestra, dulzura nuestra, esperanza nuestra, esperanza mía. En mi humilde petición, te pido perdón por las faltas que haya podido tener. Nunca tuve la intención, al menos consciente, es cierto, que no soy perfecto, que no soy perfecta. Por eso mismo soy humano. Y tú, Reina mía, eres diosa. Ante la soledad y la larga espera, alguna vez pensé si no era mejor perderme en otro amor. Y fue grande mi sorpresa por mi propia obnubilación. Lentamente fueron encontrándome otros brazos. Y cómo duele decirte, me entregué a la pasión sin memoria, sin sentido, como si no fuera yo, como si de otra persona se tratase, como si no tuviese historia, una vida constituida, una moral
me perdió, me perdí. No sé a dónde se me escapó el corazón. Salió corriendo detrás de esos brazos y fuertemente se aferró. No quería soltarse de ese amor. Me escondí la vergüenza lo mejor que pude. Puse cara de ceño fruncido. Pero a nadie engaño. Se ve que mis ojos miraban como nunca antes lo hicieron. Y una sonrisa se dibujó en ese rostro. Que no debía verme el amor. Lo intenté. Quise ser distante, quise ser indiferente. Pero cuando te roba la atención, es casi imposible despegarse de la deseosa emoción de verle llegar. Pero a fin de cuentas, y confesando mi pecado, debo decirte que no hay nada que me pueda comparar al amor puro. Una cosa es entregarse momentáneamente a los brazos de otra persona. Cuando termina la pasión, todo se borra, todo se esfuma y quedan cuerpos sórdidos, sin sabor, caras sin rostro y corazones indiferentes. Por eso, Virgen mía, te pido que me devuelvas a mi amor, al verdadero amor, el que no muere cuando acaba el sexo. Así descubrí, Virgen mía, que cuesta arriba es el amor, cuidar la moral del amor. Nunca caí en trampa alguna del corazón. Y ahora no sé cómo enfrentarme a mis propios fantasmas de la desesperación, a mis propios fantasmas inquietos que no me dejan en paz, que me recuerdan la culpa constante de amar. Virgen mía, Señora de Guadalupe, hazme por favor este favor. Pon un poco de orden en mi corazón, porque la culpa se está enredando con el deseo y el amor, lo que debe ser y lo que no, lo que quisiera vivir y lo que no. Haz que vuelva el verdadero amor. Haz que vuelva la única persona que realmente amo. Su nombre es. Elijo firmemente lo que he amado con dedicación una y mil veces más. Elijo a quien verdaderamente amo de corazón. Culpa más culpa entorpece mi corazón. Culpa más culpa entorpece mi corazón. Culpa sobre culpa y una loca pasión fuera de tiempo, fuera de toda lógica y razón. Pero al menos sirvió para darme cuenta, para sentir que puedo seguir esperando al amor puro, al único que puede llamarse amor. Virgen mía, Señora de Guadalupe, vengo a ti a pedirte que me traigas a mi amor. Sí o sí lo necesito a mi lado. Por favor, aligera mi carga. Dame contención. Que las trampas de esta vida se disfrazan de pasión, de amor que no es amor. Y el verdadero amor yace siempre oculto tras las sombras. Se siente bajo la piel y no se confunde con lo superficial. Virgen mía, Señora de Guadalupe,
Te entrego a ti mi corazón para que lo devuelvas a los carriles de la razón, que aún sabiendo lo que sabe no quiere dejar de saltar, esperando otro encuentro casual. Y mi voluntad guerrea como pobremente puede para quitarle el capricho. Mas en medio de este silencio sufriente, la vida continúa. Virgen de Guadalupe, Señora mía, cuídame este alocado corazón mío, que me dé un poco de paz, porque no quiero seguir sufriendo por su capricho tenaz. No quiero pensar más en otro amor, más que el verdadero amor. No quiero que me tiemble el alma a recordar lo que quisiera vivir, sabiendo lo que sé del amor. Virgencita de Guadalupe, devuélveme el amor. Sálvame, Reina Madre del corazón desdichado. Vida nuestra, dulzura nuestra, esperanza nuestra. Sálvame, por favor. Amén. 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 Muchas gracias por acompañarme hasta el final de esta oración. Quiérete mucho y confía en Nuestra Señora de Guadalupe, que siempre está aquí para auxiliarnos en la vida. Nos veremos pronto en nuestra próxima oración del canal Amor, Amor.